Mengenal hewan dan warna. Halo teman-teman, kali ini kita akan belajar mengenal hewan dan juga warna. Yuk kita belajar bersama-sama. A untuk ayam. Ayam. B untuk bebek. Bebek. C untuk cacing. Cacing. D untuk domba. Domba. E untuk elang. Elang. F untuk flamingo. Flamingo. G untuk gajah. Gajah. H untuk harimau. Harimau. I untuk ikan. Ikan. J untuk jerapah. Jerapah. K untuk kuda. Kuda. L untuk lebah. Lebah. M untuk merak. Merak. N untuk nyamuk. Nyamuk. O untuk orangutan. Orangutan. P untuk penyu. Penyu. Q untuk quail. Quail. R untuk rusa. Rusa. S untuk sapi. Sapi. T untuk tupai. Tupai. U untuk ubur-ubur. Ubur-ubur. V untuk vulture. Vulture. W untuk wombat. Wombat. X untuk santus. Santus. Y untuk yak. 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 Z untuk zebra. Zebra. Selanjutnya kita akan belajar mengenal warna melalui nyanyian. Yuk kita nyanyi bersama-sama. Merah, merah, merah. Apa warnanya merah? Merah, merah, merah. Apel warnanya merah. Jingga, jingga, jingga. Jeruk warnanya jingga. Jingga, jingga, jingga. Jeruk warnanya jingga. Kuning, kuning, kuning. Pisang warnanya kuning. Kuning, kuning, kuning. Pisang warnanya kuning. Hijau, hijau, hijau. Daun warnanya hijau. Hijau, hijau, hijau.
Ungu, ungu, ungu. Anggur warnanya ungu. Ungu, ungu, ungu. Anggur warnanya ungu. Hitam, hitam, hitam. Semut warnanya hitam. Hitam, hitam, hitam. Semut warnanya hitam. Putih, putih, putih. Awan warnanya putih. Putih, putih, putih. Awan warnanya putih. Selanjutnya, yuk kita isi bersama-sama latihan soal berikut. Di sini terdapat 3 buah. Ada buah apel, buah pisang, dan buah jeruk. Nah, apel warnanya apa ya kira-kira teman-teman? Betul sekali. Warna apel berwarna merah. Nah, kalau pisang warnanya apa sih teman-teman? Betul. Warna pisang adalah warna kuning. Nih, yang terakhir, kira-kira jeruk warnanya apa teman-teman? Betul. Warna jeruk adalah jingga. Hari ini kita sudah belajar tentang berbagai jenis hewan seperti harimau, gajah, dan jerapah, dan juga belajar berbagai macam warna. Kalian semua sudah melakukan pekerjaan yang hebat hari ini dalam mempelajari tentang hewan, warna, dan sebagainya. Saya sangat senang melihat semangat dan ketertarikan dari kalian. Terima kasih semuanya. Sampai jumpa lagi.